Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Lea ua tea le itula e 6 i ona minute e 11. O le Aso Sa lenei i nei, le Aso Sa Paia o le Alii. E i ai foi le talitonuga, ia o le sa nei o le tatou polokalame foi lea ua faaigoaina o le lupe faalele. Ia, e pei lava la e tele ina faapena le talanoa i le Aso Sa, ia ona o tulaga feagai ma lenei atunuu, ia ma so o se vaega o le lalolagi. Ia e le mafai lava ona aveesea ai le tatou talanoa faalauaitele, ia i ni tala foi agai mai i lo tatou atunuu, ia ma le tele foi o mataupu ma tala fou o lo o agai mai i le laueleele na e soifua ma ou ola ae ai, tatou fananau ai ma tanu ai o tatou pute. Ia e le mafai lava la ona galo ia i tatou le fai ma toe tomanatu ia Samoa. E oo foi ia i outou alo ma tatou fanau e le i fananau i Samoa, e naunau lava o latou loto e fesilisili ia tatou matua pe faapei Samoa. Ui o lea, faafetai i le Atua ua tatou aulia ma le manuia lenei aso. E i ai foi le talitonuga, ia, e agai foi i tulaga masani, ia, le tautua i aso taitasi. E ui foi ina ua uma ma agai mai, agai atu tagata i lona maota ma lona laoa i le maea ai o tapuaiga o lenei aso i totonu o Amerika ma California nei, ia, e eseese lava taimi ma itula o tapuaiga a lea Ekalesia ma lea Ekalesia. Ae o lea ua tea le 6 i nei, ia, ou te talitonu o le tele lava o Ekalesia ua maea a latou sauniga lotu o lenei aso. E ui foi la ina ua alu lenei aso o tatou i ona malumalu, ae le mafai ona aveesea amataga o le tatou polokalame, tatou te augani lava i lo tatou Matai ia mafai ona tautoaluaina le tautua ma le auaunaga. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, malo pule, faafetai le agalelei. Ia ua maea feau faapule laa o lenei aso sa feagai ma lau aufaigaluega. Taliu atu i maota ma laoa, faia o malologa. Ia, a o matou o i ai i lenei vaega o le aso, le Alii e, o le aso 24 lenei, le aso lenei na atofa o lo o faamanatuina e lo matou atunuu i so o se vaega o le lalolagi i le taunuu atu o lau talalelei. O ananafi la, e pei na faamanatuina ai le taunuu atu o le lotu faamanatu, ia, a Sa Papalii i le aso ananafi. Momoli atu le agaga faafetai tele ona o ia avanoa ua e faia mo lo matou atunuu. Ia, o tele foi o fuafuaga feagai ma Samoa i lenei vaiaso, ia, o se vaiaso iloga i tagatanuu Samoa o so o se vaega o lenei lalolagi. Le gata o le Samoa Tutoatasi, o faapena foi Faigamalo a Tutuila ma Manua. Ua taulai uma o tagata i lenei vaiaso o ona aluga. A o le tatalo tamae, ia e faamanuia i le faiga filifiliga a lo matou atunuu. Tatou ma lau afio lenei aso, afio maia lou Agaga Paia tautoalua le auaunaga. Ia seia oo foi ona toe minute ma tatou faatofa, a o tumau pea le mafutaina o i matou e lou Agaga Paia. Ia, faamanuia mai i vaega o le tautua, faagaganaina, faapoto, aoao, aoai e faapoto i matou, ia, a o matou faia so o se tiute ma so o se galuega. Tatou ma lau afio, faamagalo i matou uma i le toto paia o Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, o le viiga o le Atua e le mafai ona faaitiitia. Ua mafai ai ona e sopoia lenei aso o feagai ma le faitauina o aso o le soifua ma le ola. Ou te manatu o lena ua amata foi ona agai atu ia nisi vaega o le lalolagi i feau masani o le vaiaso, aua o lea ua aso Gafua, lea faatoa Aso Sa i matou i inei, faatoa tea le itula e 6. O lona uiga, e le i oo matou... Ae i ai lava tagata o la e faigaluega i le aso. Ioe, e i ai lava tagata o lo o galulue i lenei aso, ia feagai ma le ma i latou ma kamupani eseese, ia ma galuega foi a le Malo. E le i lava ona tuua mai le matou, ioe, ia le matou lotu i lenei aso. E i ai le talitonuga Samoa, ia pe lotu pe le lotu, pe na ulufale i le falesa pe leai, o oe lava ma au ia, ioe, o le tatou, o tatou manatu ma o tatou mafaufauga, e le ogatasi ia ma manatu o lo tatou Atua. O tatou manatu e le o ia, e le o ona manatu ia. E le o ona manatu, o lona silafia ma lona iloa, e le o tatou ia. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, se i ou faatalofa atu pea ia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, mai lava i ona mauga tetele seia paia ona mauga iti, mai le lauao sinasina, tama ma tina matutua, o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o afioga i susuga i faafeagaiga, vasega o faifeau ma o latou faletua, susuga vasega o toeaiina, toeaina faatonu ma o latou faletua, afioga i patele ma patele, afioga i sea, ia ma tausi Matagaluega, afioga i epikopo, ia ma so o se isi o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia matou te faatalofa atu ia te outou. O lea ua maea ia sauniga lotu i lenei vaega o le lalolagi, ia e pei ona amatalia ai le tatou tautua o lenei aso. O le tea o le itula e 6, ia e masani lava tatou faia ia le gagana a le Ekalesia Aso Fitu, tulou. Tea loa le 6 ua goto le la, ia ua uma foi le Sapati. Ioe, i le gagana faa le Ekalesia Aso Fitu, ia a o tatou la, ia e faapena foi la ua vaai atu i fafo ua amata ona, ioe, la e ono i ai lava nai ave o le la i le taimi nei, lea ou te vaavaai atu i ai, ae le o toe tele, masalo pe o lea ua tea le 6:07, e afa ane le 7, ia ua gotouga le la ma le toe iloa atu ia se vaega o le malamalama. O feau faalepulelaa o lenei aso, ia e momoli atu le agaga faafetai tele i lana aufaigaluega sa tulalai i lenei aso. O ananafi, ia e pei o sa feagai ai ia le atu Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o fea lava o le lalolagi e kalena faatasi o ananafi le latou le Aso Sa, ia, e le aso 24 lenei. A o le aso 24, le aso na faamanatu ai i Samoa le taunuu atu o le talalelei i si o matou nuu, ioe, i laueleele o Sapapalii. Ae tasi la na mea pei o lea e finauina ai ia le taumafai e ese lava le sui faipule o totonu o eleele o le matou foi nuu ma le afioaga. E afua la i mea ia i le vaai e le na o Sapali, e tele foi ia isi nuu o Samoa, Satupaitea, o Fasitoo-uta, Falealupo. Ia, e le iloa po o le a le mafuaaga na vaevae ai faapena, ae pei o le augani a si a matou nuu ma le faipule ma tulaga faapena. Ia, ona o le tulaga o le filifiliina, filifilia e le Atua o si fasi eleele lea mo lana feau ma lana galuega. E pei ona ou fai atu, o le a taumafai pea e faale-aso ia le talanoa, ina ne i i ai lava se manatu foi lele o se sa, i lou talitonuga ma le vaaiga a le lautelega o le matou lava, e moni o misionare mai le sosaiete a Lonetona na avatua le tala. Ae e le o se lotu na o atu, e le i o atu o se EFKS, na o atu o le talalelei ia Iesu. Ioe. Tasi lena pine faamau ma le pine ola o lau talanoa lea ou te talanoa soo atu ai. O le Atua lava ia, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Sapaota, o le Atua o Niu Sila, o le Atua o Niue, o le Atua o Toelau, o le Atua o Isaraelu. O le tatou Atua foi lena. Ioe. O le taunuu atu la o le tala lea na faamanatu nei i le aso, a o le aso 24 ananafi, na faamanatu ai masalo ua atoa le 200 ma ona tupu. Ioe. Ia. Taga ena se sisi i vaai ane. Ia, leai la, 195. Atoa i le tausaga lenei le 195 tausaga talu ona taunuu atu le talalelei i lo tatou atunuu. Ioe, o le matou lava tapuaiga o le EFKS, ae i ai lou talitonuga, e le se lotu EFKS na o atu e avatu, a o le talalelei ia Iesu. Ioe. Ina ia mafai ona laugatasia ai tagata uma i le taua o le feau na sulusulu atu i vasa ia i latou ua taua o misionare, ia, ma le fesulua'i i luga o le soua o peau o le vasa. Lelei nei aso, ua i luga o le ea, ua felelei, ua i luga o upega tafailagi, ae a fua anamua, ia, o le le i atoa se 200 tausaga, 195. Ioe. 195 tausaga talu ona taunuu atu le talalelei ia i Samoa. E maeu lava. E maeu lava ia le agalelei faasoa o le Atua. A tatou vaai foi la i le taunuu atu o le talalelei ma lena vaitaimi, a fua la i lenei vaitaimi ua tatou i ai, tele le eseesega. E tele, tele le eseesega. Ia, o le 18 1862, 1860 po o le 1716 i lenei atunuu, ma le taunuu mai foi e afua ai ua silia ma le 400 tausaga. Ioe, 400 tausaga ia talu ona agai mai ia alii papae foi ia ma nofoia. E le faapea na omai, e omai ua taunuu mai le vaa nei i Amerika, ua leva ona nofoia e Native Indians, e pei o original tagata ia i totonu o lenei atunuu o Amerika. Ia, a o tatou lava ia i Samoa, ia pei o lena e manino i tala foi ia ia i latou papae na agai atu ma taunuu atu i le tatou atunuu. E le i faapea la e taunuu atu o tuufua le atunuu e le o i ai ni tagata. A o le 1830 lava ia, o le tausaga lea na taunuu ai le talalelei, ia ma e le toe tau faamatalaina. Ia le a pau le isi mea lea ou te taumafai e faamatala ia te oe mo lou nofo silafia, ona o lea e pei e foliga mai na valoia mai ia e le Alataua e ala i le tamaitai o Nafanua. Ioe, ia le taunuu mai faatali i lagi se ao o lona Malo. Ia, o lana tala lea faapea na fai i le Malietoa ma Sua na saili Malo. E ave le mutia lea ma foi i ou lua aiga e toto ai ma faatalitali, ia, faatali i le lagi. E le i faapea na faapea mai le tala e foi i ou lua fanua, e faatali i le lagi ia se tala, se lotu. Aua lea o le tala mai e foi e faatali i le lagi se ao o lou Malo. A o si vai mea lea e seasea ona faalogo i ai tagata. Leaga o lea e pine i le Palemene, pine i le Palemene lau tala lea e fai atu, ma le feau o lo o taumomoli mai, ia ona ai le pasi eleele lea. Aua ne i aveeseina se isi lau tala. O uiga ia lea ua agai i le Palemene e talanoaina, leaga e mulimuli i alu ia Malietoa ia Nafanua. Fitisemanu, e mulimuli saili Malo agai i le Alataua i Sisifo. Ua leva ona tapena e le Atua si pasi eleele lea. E afua i le a le sao lau tala. Lea la tou te faalogo i le tala, taumomoli mai i le Palemene, leaga o le igoa Sapapalii, e fou nei le igoa. A o le igoa o le fasi eleele lea, sa fasi e tasi lava le igoa o Safotulafai mai Tuasivi e tau i le tamai pitonuu e faaigoaina o Vaimaga. Vaimaga e sosoo ma le pitonuu o matou igoa ia Aeuli. Mai ai Salelologa e tau i le pitonuu o Lalomalava ua faaigoaina nei o Safua, o Iva. Ioe. O le fasi eleele lava lea ia, e ese lona igoa sa faaigoaina ai i na ona po o le Malo. Ou te le faamatalaina la le tagata e ou le Malo, ae na ona ou leaga o tala faale matou lava lea nuu. Ioe, e pei ona ou fai atu, e sili na lelei ona e malamalama muamua i lou lava nuu ma lou aiga, a o e te le i talatala atu i fafo. Tasi la lea pine faamau o lau tala lea tau faamatala atu, lea ua aumaia i totonu o le Palemene, ia a toe foi atu po o le a le faaiuga, ia ese le faipule o Safotulafai lava ia, ese le faipule o Sapapalii lava ia. Alone. Ia, o uiga la na, o aga na pei ona ou faamatalatala atu, ona o lea e i ai lava le manatu o le toatele, ioe, na valoia mai i le Alataua. A lea la ua ou faamatalatala atu ia te oe, before that valoaga, ua leva na tapena i le pasi eleele lea. Ae vaai foi la i le taamilosaga a le aiga Sa Malietoa, totonu la e malamalama mai nisi, ae le o le toatele o latou e manino i le tala lea ou te talanoa atu ai. Aisea? Leaga o mea patino ia a le matou aiga, o mea patino ia a lo matou nuu. Ioe. Ae ao pea ona manino i ai mo le faafogafogaaga a Samoa. Ia, aua e alu aso e sau aso, e tautala aso foi le igoa ipu, ia, Asiata pei o i totonu le Alataua i totonu o Satupaitea, ia o le igoa ipu lena. Lea foi vaega o le atunuu. Ioe. Ia, ae pei ua ou talatala atu nai mea ia, ona o le polokalame a tatou o taua o le lupe faalele. Samoa ia manatua, a o le i oo le Malietoa, le i oo atu foi usuga a Malietoa Tia i totonu o Sapapalii ma usu ai i le tamaitai o lenei aiga. o taufa i le matagi. Taufa i le matagi, o lona uiga o le igoa taufa, taufa, o le taufa, o le isi igoa na faaigoa ai le mea o le a, taelega, taele. Pe a e agai i le vai i te taele, ia, o le a e agai atu e taufa. Le igoa na o le uiga na o le upu taufa i le matagi. A tuu i sona gagana lata mai pe faafaigofie, taele i le matagi. Ioe, e pei e ao ona tatou manino ma malamalama i nai vaega na. O le tamaitai lena na usu atu i ai ia Malietotia. Ioe, maua ai tama e toatolu. Ia, o tama uma na toatolu, tama ma tinā Sapapalii. Ioe, pei o mea ia o pine, tatou te talanoa i mea o pine faamau. Ia mafai ai ona faigofie. Ua ou talatala, ona o le taunuu atu o le talalelei ananafi o nei. Ia, o leaga o lea ua ese le aso 24 nei nei, a o le aso 24 lava ia, o le aso 24 a Samoa, ia e faamanatu ai, e i ai le lotu faamanatu a lo matou nuu i aso 24 uma lava o tausaga uma. Ioe, ia o lea la ua sii atu i Niu Sila, ua faapea ona faatinoina foi e tama fanau a lo matou nuu i totonu o Niu Sila. Ae faiaso le Atua, e i ai lava le naunau o le loto, ia pai mai i o matou laufanua, ia mafai ona o matou tautua ai tama fanau a Sapapalii i totonu o laueleele o Amerika. Ioe, e pei o le naunautaiga lava lena, a o maua le ola, e le i oo mai le pogisa ma tulaga faapena, ia, ae faapena lava le vaai ina ia mafai ona agai mai i inei ia le aumaia foi o, ia, o si a matou lava lotu e faamanatu i aso 24, pe pau i le aso Lulu, pe pau i le aso Tofi, pe pau i le aso Sa, e le mafai, le mafai ona tuua le lotu faamanatu feagai ma lea laueleele. Ia pei o lena, pei o le mea lena ua amata atu ai lau tautua ma lau polokalame, ina ia silafia pea ma silafia e Samoa i so o se tafa ma lenei lalolagi, ia le taua o le meaalofa a le Atua i tagata Samoa, o le a? O lana tala e lelei. Ia pei o le uiga la lena, e le gata ina tapena e le Atua le fasi eleele, e agai atu i ai ia le foi e... Aua e faapea la le faaigoaina e le matou nuu o le Malietoa. Lea ou te talanoa atu i totonu o le matou eleele, ne i te i foi ua faapea mai se isi e sese lau tala. E le, o le matou nuu e le taua le Malietoa o se tama a aiga. Ioe. Matou te le i lalo le Malietoa. Atonu o le vaaiga lena a Samoa atoa. A o faafogafoga mai le aiga Sa Malietoa, latou te talitonuina lau tala. O laueleele lava ia o Sapapalii latou te le, e le i lalo le Malietoa i le faitauga o tama a aiga. O le tupu. Ioe. O le tupu e le mafai ona iloa le upu lea i totonu o le matou lava laueleele. O le a? O le tama a aiga. O Malietoa, o le tupu. Ia, o lena. Ioe, manatua foi, o le aganuu e laugatasia ai i tatou uma. A o le agaifanua, e eseese uma ai lava nuu ma afioaga o Samoa. E tofu lea nuu ma lea nuu ma ana aga, aga i fanua. A o le aganuu lava ia, mai lava i Manua e tau i Falealupo, e tasi Samoa i lana aganuu. A o agaifanua, e eseese uma. O lea foi la ou te talanoa atu au i le matou fanua ma ona tapuafanua. E le mafai ona sau se tasi fai mai ia te au ou te sese. E le mafai foi ona alu atu se isi fai atu ia te oe e sese lau talanoa mai. Leaga o lo o i ai pine faamau, o lo o i ai mau tusitusia, i api a aiga, o api tusitusia ina ua maua ia le gagana tusitusi, ona mafai loa lea ona faaauau mai ia le gagana tuutaliga. Ioe. Ma e le mafai ona tatou toe o ese Samoa ma faavae, leaga e i ai lava augatupulaga pei ua toe latou taumafai e foua faavae o Samoa. Ia, o lena, si au talatala atu lena i le afuaga o lenei aso. Le aso po o le pei na ou fai atu ai foi i le taimi ua tea, po o le a lava ma le a ma le a, e i ai, e 9 i ai, 10 i ai, 15, 100 i ai aiga o le Malietoa. O le pine faamau lea o le a? O le mea na lelei na faatinoina e le tagata galuega e tau ai le igoa. O le a le igoa? O le igoa o le Malietoa, it's only a name. Ioe. Ma mea na mafua ai i le 300 tausaga na ua taunuu atu Toga i totonu o le atunuu o Samoa. Ma faasaolo ai le latou pule sauā i le atunuu. Na tulai ai ia le auso, ioe, ia Tunamafata, ia o tamaiti Faleata. Ioe. E pei o ina na mafua ai ona pasia ma tuliesea ia tagata foi o le atunuu. Ia, ma maua ai, ia, ma o pine faamau lea tatou te talanoa ai, ia, i se vaimea o le gatai o Mulifanua, a o lo o i ai le maa o taua o le Tulatala, o le Tulatala. O le maa na tu ai le Tuitoga Maalaga. Ioe. Samoa o le a ou alu. A ou toe sau, ou te toe foi mai i le aoauli a Folau. Ou te le toe sau i ni taua. Ioe. Aisea? Faiaina, ia. Ioe. Ua Malietoa, ua malie le tau. Pei o igoa, igoa la ia, ia na ave loa lea i Faleata i le mea e afua ma fananau ai tama ia. Ia ona amata mai loa lea o le suafa o le Malietoa. Ioe, agai ane i Pipi ma Vaitoelau, solo mai i ina i Faleula, agai mai o Toamua, pei o nuu uma ia e tatou te taulagi o nuu o le Malietoa. Ioe. Ae pei la ona ou fai atu, ioe, o le taua o le lagaina o le toilalo o Samoa, e afua ai igoa ia. O le a? Mea na e alu alu lava, e i ai se tagata sole pe ua fua i ai loto i le igoa lea. Ioe. Pei lea na pei ua faasolo ina o latou tusitusilima. O le mea ea o Malietoa na te totofi i Samoa. O le mea ea o le Malietoa e faapea ma faapea. E le mafai, le mafai, le mafai. Leai se Samoa e na te toe suia mea ia. Ua i ai le loto maaleale e tulai mai uma foi le tatou vaitau, agai mai foi isi augatupulaga, e le mafai, le mafai ona toe suia e se tasi mea ia. E le o se mea foi la e mitamita ai ia i latou le aiga Sa Malietoa. Ioe. A ia mitamita i le mea ua faia e le Atua mo tatou tagata o Samoa. Ioe. So, e moi la o le suafa Malietoa ua faaee ona o le galuega tele na faia e Tunamafata, o fanau o le Feepo, e tupuga mai ia Leategi. Ioe. Ona faasolo mai loa lea o le olaga. Agai mai le olaga, ioe. Ae silasila totoa i mea ia. Na e tago ne te vaai i le feau faatalalelei. E le i oo atu agai se isi a tagata. Ioe. A o le igoa na lagaina le toilalo o Samoa. The same name. Ioe. Na taunuu i ai le mea lea. E le faapea la o le Malietoa, o le auga faitauga, le faatoa taunuu i le taimi ina ua usu tia ia Taufailematagi o Sapapalii. Ioe, o le pine faamau faa-Sapapalii la ia, O le usuga na maua ai le tama o Fitisemanu o Sulusulumaiivasa, ia ma Moaausa, o tama na e toatolu. Ioe. Ona agai loa lea o Fitisemanu e saili malo i le Alataua. A o manatua mai lea ou te fai atu, a o le i alu le sailiga malo, ua leva ona tapena le fasi eleele lea. Ioe. E afua i lona igoa, i le a le igoa? O le igoa o le Malo. Ioe. So e manaia nai tala ia, e te faafogafoga mai foi, ioe, ma faatupu ai le silafia ma le iloa, nei o mea patino ia a aiga, a le nuu. Ioe. E le soona talatalaina mo le iloa uma, ia ae ua ou taumafai lava e faamanino. Leaga e i ai foi isi tagata pei foi o lau lafoga ia na lata mai nei po o le 2 vaiaso talu ai. Lafoga lea ua faapea, o le mea ea o Samoa ua pule ai Malietoa? Leai, e le o le mea lena o lo o... Ina ne i puā se loto se tasi, ioe, ona manatu laia lea ua le, e leai. O mea na faia e le Atua mo oe Samoa, leai lava se poto, e leai se vave, leai se iloa, e leai se silafia na te toe suia mea ia. Moni lava le tala. Po o ai foi se masausau o se atamai o se isi, e le mafai, le mafai ona suia e se tagata. Ia, o lena. Ona fesoloai mai lava lea o le igoa o le Malietoa. O le igoa lea ou te talanoa ai. Peitai, e sili atu ona taua le tagata na ia faatinoina le igoa. O ai la le tagata? Ia o lena. Na usu i le tamaitai o lenei aiga ma tupuga ai loa tagata na taunuu i ai ia le mea lea o le tau o le talalelei. Ia, o le pine faamauola lena e uma lenei lalolagi. Lea ua ou fai atu, 195 tausaga talu ona taunuu le talalelei i Samoa. O le pine faamau lena, po o le a ma le a le ituaiga Malietoa lea, a o le tagata na ia tauaveina le suafa Malietoa, na finagalo i ai le Atua e faia mea sili mo Samoa. Na, e sao la pe sese? Ioe, mea na e taua ai lo tatou manino ma malamalama lelei i o tatou waa ma mea tatou te omai ai. Ia, ma tala a aiga o lo o teu malu. O tala a nuu o lo o teu malu. Ioe, e le soona tālā, e le soona mo le faafofogaaga ia a isi tagata. E faatoa talatala mea ia i mea o taimi o faamasinoga. Ia, o lena, e taua si mea lea ua ou talatala atu, ona e le i mamao atu nei, ia e pei ona i ai ia nisi foi ua latou faasea i le mea lea. Ioe, ona fai mai ua toe tofi, o ai na toe tofia Samoa, o ai na toe tofia Samoa? O le mea ea ua pule le aiga Sa Malietoa ia Samoa? E le logo lelei ia upu. E le matagofie i le faalogologo. O faavae o Samoa, o au upu e mamala, e te le soona lagalaga i ai, e te le soona lalafo i ai. Aisea? O mea ia upu a le atunuu, e mamala au upu Samoa. Ia, o lena, o le aso 24 o le masina o Aokuso, o le aso atofa lena i totonu o laueleele ia, e faamanatu ai lana lotu faamanatu ia i le taunuu atu o lea tala e lelei. E le o se lotu. E le o se lotu na avatu e mo'i. Ia ona ua uma lava ona taunuu atu ia ma fesili o fea o mai ai misionare. O misionare e agai atu i le Sosaiete Lonetona, lea la tau o le Lamosa. Lonetona Missionary, London Missionaries Samoa Society. Le uiga na o le upu LMS po o le Lamosa, London Missionaries Society. O tagata na o atu i le sosaiete lea, e le i faapea na o atu i lalo o se EFKS, pe na o atu i lalo o mea na lea na tau mai ai i lena vaitaimi. Tutoatasi loa Samoa, tutoatasi ai loa i ina ma le EFKS. Ioe. Toa liliu ai i ina ma le EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, ina ua tutoatasi Samoa. Tutoatasi atu ai ma le Ekalesia EFKS mai lalo o le faamalu o le Lenetona Missionary Society. Ea, e manino, e malamalama. Ia, e lelei lava lo tatou talanoa malamalama. Ia, ae tasi la sia pei o lea na tuipala ia si EFKS ma ana faifeau. Ia, e le isi foi vaega, ona o le faapea, o le mumusu e togi, e totogi a latou lafoga. Ioe. Ae lelei la ona manino ma malamalama i mea lea ou te tau talatala atu ai, ina ia aveese ai mafaufauga ma tatou o loa e taumafai e toso mai le Tusi Paia, e faamatala ai le fai atu o Iesu, Peteru tamomoe i le vai, togi le matau o le i'a e maua mai, papasi le gutu o le coin o lo o i ai i totonu, mai fai ai le tatou taulaga i i'a. O Iesu o le pule, o le pule o le manumanu. Ioe. A te musu tau te talatala i mea i faapea foi se isi uta fia faifeau. Gata i ina lau talanoa i le mea lena, ae o le taua ia o le manaia o le tatou o e foi tele ina talatala mai e le susuga foi o le sa taitai o le Itu Agai i le vaega lea. O lana vaai faamataupu silisili i le mea foi na naunau ai e totogi ia lafoga a faifeau. Anyway, ou te le toe papai ai i se talanoaga i mea ia, ia leaga o lea ua aumai le Tulafono. O le aso, sa o au na faia le matou lotu o le aso, le aso 24 o le masina o Aokuso. Sa ou tapena ai la i le tusi faitau aso, ia o le tusi muamua a Tesalonia i lona mataupu e 4, a o le fuaiupu e 12 seia faagata mai le 18, ona mataupu faitauina na e faitauina i le feagai ma le tusi faitau aso, ia po o le tusi failotu a le EFKS. Tesalonia muamua, lona mataupu e 4, a o le fuaiupu e 12, seia faagata mai i le fuaiupu e 18. Ae sa ou faamamafaina la ia le fuaiupu e 14, 16, 17, 18. O lona uiga e 4 fuaiupu na ou faaaogaina e taulai i ai ia feau o lenei aso e faapea ona faitauina. Aua afai tatou te talitonu ua maliu Iesu ma toe tu mai, e faapea foi ona aumaia e le Atua faatasi ma ia e o momoe ona o Iesu. Aua e afio ifo mai le lagi i le Alii lava, ma le alaga, ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua. E muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou, o e ola ma totoe faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O lenei, ia outou fefaamafanafanaai i nei upu. Keyword. Ioe. Fai mai le manatu autu, faamalosi i e ua loto mafatia. Encourage the disheartened. A o le manatu feagai ma le vaiaso, faamalosi-au. Encouragement. Ia, la ou le toe laugaina le lauga na ou, ae pei na ona ou faitau atu lava nai mea ia. Ia, aua e i ai lou talitonuga, o le aso, na lauga uma ai lava faifeau o le EFKS ma le EFKS i mataupu ia. Ioe. So le taua, o le taua o le mea ina tilotilo, o le mea o le faamalosiau o le tagata. Ia, ua tatou vaai nei foi ia Tesalonia, ia, po o Tesalokini, Tesalonikini i lenei vaitau i le pe a tatou talanoa i le vaitaimi lenei. Ia na. Tesaloniki, o Tesaloniki le igoa. It's one of the cities, a major city i totonu o Greece. Ia, po o le Malo Eleni. Ia, o se nuu e faapea ioe sa mafai ona taulai i ai i latou foi e feaveai le talalelei ia ma uluai Ekalesia Kerisiano. E manaia lava la ta sailiiliga ma fatu i ai le lauga o lenei aso i le i fuaiupu tonu lava ia sa ou tolaulauina atu. E i ai la le ituaiga gagana lea e pei e te tau faalogologo mai i ai, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe faatasi ma i latou i ao. Lea ua talanoa mo le toe afio mai, lea pepese ai foi isi tagata. A o le taua ia o nai mataupu ia i lau faalogologo ma lau faitau ma lau sailiili atu i le toe faamanatu mai e, ma pau lea o le tusi e vaai nei i le taimi o tusi a Roma, faasolo mai ia Korinito muamua ma le lua, faasolo mai ia Efeso, faasolo mai ia Filipi, faasolo mai i isi tusi uma, ia po tusi e taua i le faa-Peretania epistles, ioe, o tusi a Paulo. E tele lava na address mai e tamaloa ia na ia, o au o Paulo, o le auauna a le Atua, ia sau ai lava le faamatala. Ae oo mai i Tesalonia, ua le numera tasi la le amataga, a ua numera tele. Ioe, ua toatolu tusitala, o Paulo, o Sila ma Timoteo. Pei o latou ia e toatolu na latou, ioe, tapenaina le tusi lea. E ui o Paulo a ia, o le main author. O le isi toalua, e le o manino po o a tonu a la vaega, but o lea lava ua tuua o i laua e toatolu i ai, i latou na tusia le tusi na ave ia Tesalonia. A o le mafuaaga la lea, o le lua fesasi o lea, o le faauigaina e le tagata o le mea o le oti. Ioe. Ua manatu nisi, afai na ou oti tagata o lou tamā ae le i toe tu mai Iesu, le a faapefea? Afai na oti lou tamā ma lou tinā i le taimi ua toe tu mai Iesu, le a faapefea na fai? Pe ua lua fesasi mafaufauga o tagata. Ua fai ma avega le mea o le e nofo mau e teumau i loto o Kerisiano. A oti le tagata, that's the end of the world. Ua uma le lalolagi. A oo mai le oti, nai fuaiupu ai na ou faitauina, fai na fai ma ave i ai le vaai. Pe ua a oti le tagata Kerisiano i totonu o le Ekalesia i Tesalonia, e faanoanoa ai lava, e faanoanoa ai lava. E ao foi na fesili, sole, a feele Iesu toe tu ali? Ioe, o le feau la lea na toe lotulotu ai i le toatolu lea, e faamatala i Kerisiano uma i totonu o Tesalonia. Leai, e le faapena le faiga o le mea. Tatou te vaai o le Iesu toe tu ma lona toe oo mai. Leai se tatou iloa, leai se tatou feau i le toe afio mai. Ae ia ola ma tapena le tagata, e i ai le taimi e feiloai ai. Tatou te toe tutū faatasi ai. O lona uiga, a oti tagata, e fiafia. Manatua foi tatou Samoa, tatou ai ai mo mea o maliu. No, e maliu na nei ia lau whanau, o fai o fuli. Katu, fea fai ai lua peuli. Mai o le o le o le o le funeral leo i ai fatu. Ah, sorry. No loi la i o le tumau ai mafaufau o tamaiti. Mea ia, o lea, o le ofululi i le maliu, o le faailoga o le faanoanoa. O le faailoga o le oti, o le faailoga o le maliu. E fai mai le tala lea, leai Tesalonia, e le o lena, e le o le iuga lea o le lalolagi, pe a oo mai le oti ia oe ma. So le fiafia, oli oli, ina ua i ai le Atua ua ia togi olaina le lalolagi, togi ola ia te ai, Le togiolaina i se isi tagata. Leai ma se isi. No one, nobody qualified i le mea lea o le togiolaina. Na toe togiola lava e le Atua. I le Atua, through Jesus Christ, ua taua o lona alo. Ioe. O le taua la ona o mea ia. Tesalonia, o ananafi, o anamua, o e ma, a ua le taimi lenei. Ia, o le ala le mea taua. Tatou te fiafia pe a oo mai le oti. E le o se fiafia faapea tatou te pepese ma aleluia pe a ia, ia o tatou iloa. Tatou te toe manatu i le soifua ma le ola ma taimi o tatou nutimea ma i latou. Ae a oo mai le valaau, tatou te faafetaia, ua alu, a o ana galuega na fai, e ola pea i totonu ioe o le tatou mafutaga. E tumau pea e le oti le tagata le i la le tino. E ola i mafaufau, e ola i o tatou agaga, pe a moni le tatou vaai ma le tatou molimau i le ola aoga o se tagata. E taua ia o nai mea ia, ia pei o le faamanatu lena a le tusi o Tesalonia i Kerisiano, o le tusi e ave sao lava, e le i avea lava i se isi tagata, pe na ave i se tagata o nuu ese, pe na ave sao lava i tagata Kerisiano. Ioe, so ia tou te, ioe, o e ua momoe i le Iesu, o e ua momoe i le Atua, pei o le upu o le metafoa lena e faamatala ai le mea o le oti. O le tagata ua moe i le Alii, ua moe ia Iesu, ea, e toe tu le uiga, e te toe ala mai. Mea na e leina faaaoga le metafoa lea o le asleep with Jesus. Ioe. Moe ia Iesu, moe i le Atua, aua a oo ina toe afio mai, tatou te toe feala uma. Ia lana lea la ua talanoa i le gagana, ua le pei le gagana e faavaloaga, ae le o lena le faamoemoe moni o le tala, ia pei o lena ua ou tago e le o le lauga lena na ou talanoa i ai ananei i totonu o le matou falesa. Ae pei ua ou tago e avatu outlines ia, ia, e mea na agai i ai le feau o lenei aso. Faamalosiau, encouragement. Ae i ai foi la nai upu e lua na tau i ai lau faalogo vaai, ua faasa mai nei le Tulafono a le tatou atunuu. Ia, mea ia o a matou talanoaga i luga i i, ia pei o lea ua taumafai lava e aloalosa lau talanoa i mea faapolokiki, ia ma mea o le a, ona o Tulafono Alii muamua i uta. Alii muamua i uta lea ua lea ou te le i talanoa i mea masani ona ou talanoa ai. Lea ua lafo mai le angry face. Faapea ta ite tatau ona fiafia i mea tau Iesu. Pe tau tatau ona matua faafelelei ae ni la ioe. A lea e lele lele ae i luga le angry face. A lea talanoa atu i le feau faa Iesu. Ioe. Ta le iloa la, polokiki, Iesu, Iesu, polokiki. A lea e faapea nei uiga. Anyways, ia, pei ona ou fai atu, tatou talanoa i mea ia, ona e respect ia Tulafono a Samoa ua tuuina mai. E aloalosa ai se toe talanoa i, ioe, pau lava le mea ou te fia avatu. Faamanuia tele Samoa i lau faiga filifiliga o lenei tausaga. Ua uma le faitau vaiaso, uma le faitau masina, uma le faitau tausaga, o lea ua tatou faitau aso. Mulimuli ane, uma le faitau aso, ae tatou faitau itula loa. E uma foi le faitau itula, faitau minute, faitau sekone. Lea, le pai mai o le faiga filifiliga a Samoa. Mea na lea ona aloalosa lau toe talanoa i mea e masani ona ou talanoa atu ai. E i ai lava nai mea ou te pai i ai, ia ona o tulaga ua le amanaia la i nisi o matou nei tagata faasalalau le Tulafono aumaia a le tatou atunuu. Pe ou te faasalalau atu i fafo nei, respect le mea ua aumai e Samoa. O le aso e oo lava ina uma le palota, ou te le toe talanoa i se mea tau ona o le a tulaga o Tulafono ua faatinoina ia ma tuuina mai. Pe te nofo i Samoa, pe te nofo i nei, aemaise lava i matou le au faasalalau, e le tatau ona matou toe talanoaina. Peitai, o anapo, o lea ua ou teia i lou faalogologo atu i le polokalame a Sala Pulotu, o ai foi le isi igoa atoa o le alii, ma lana tama o Tiumalu. Oka sole se faaletonu sole. Na ou faapea ifo i lou mafaufau, o le foi o le a ea nei Tulafono e aumai, ae le le o savavali ai nei tagata. O ai tonu lava e fai i ai le Tulafono, a o ai e le faia i ai? O lenei matou te taumafai ina ia ogatasi Tulafono a le tatou atunuu ma faiva o lo o e ui ina matou e mafai lava ona matou faapea, a se leai se feau a Samoa ia matou nei. A tuu atu lava matou mai luga, e le pule mai Samoa ia i matou i fafo. Peitai, o le taua ia o le mea lea o lou alu i le falesa e aoaoina lelei ai oe. A ua le mafai e le potu aoga, ioe, ma faaletonu le va ma matua, ia alu i le falesa atonu e maua ai se upu ma se manava ola lelei. Ioe, le mea la le maua. Aumai lava la faatonuga ma usitai atu e le toatele. Ae ese lava le mea lea na ou faalogologo i ai anapo. Ia, talosia o aua ne i toe avea i lalo le polokalame lea na po. O le aso, o le itula e 12 ananafi, o le aso Sa lena a Niu Sila, na tofa e ave uma i lalo. Ioe, mea mai te le toe talanoa i ni mea tau Vaega Faaupufai ma toe faalauiloa ni igoa, o ni lanu, o ni a, o le a lava. Afai e te malaga i Samoa, ia lena e te faafogafoga mai, usitaia Tulafono. Afai o oe o le lanumoana, aua ne i toe ofua sou ofu. Ioe. Aua po o le a lava ituaiga ofu, ofu se isi kala. Afai e te lanu mumu, aua ne i toe avea se ofu o i ai i luma le ata o le Laauli a le Malietoa, leai. Tatou usitaia Tulafono, i latou ia o lo o foi na e vaai mai, ou te le o faaaogaina se lanu, tau fai lau ulafala. Ia ou faapea, sole, i faapea mai foi, sole, vaai la e fai atu mea ae le... Ae silasila ane i le polokalame lena anapo. Fa'i o le le mafaufau, aumai le suafa o Iesu. Ioe. Sau a le palota, tau a i o ia lau. Fai mai le tala i le suafa o Iesu ou te fai atu ai e faapea ma faapea. E le tu mai le Laauli a le Malietoa i le suafa o Iesu, i le fai uma. O fara ia silasila i ai. O foi e matamata i ai le polokalame lena anapo. Sole matautia le le fefefe le le matatau o nei tagata. Lea la ou te talotalo. Tuai na uma le palota po o le a le outcome Samoa. Tatou agai ia i le tagata lea. Tatou agai ia i le tagata lea. Ae ua ala ona ou talatala nei. Sole le faatoa uma mai le Tulafono. Ia utagia e tagata uma. A lea ua outou silasila mai ia te au. Lea ua tele na ou talanoa i le Tusi Paia. Lea ua tele na ou talanoa i lau feau na fai i lenei aso. Ia. O tau aloalo sa le talanoa, sole ese le ava. E tumu i le ava. E tumu i le matau. E tumu i le alofa ia Samoa ma ana Tulafono. Ae afai la Tulafono, o ai le tagata e faasa ona tautala i mea ia? O ai le tagata e faataga? A e sole, se se tau faamanifi mai ia si faaletonu lea e faaletonu ai tatou. Aua, afai nei la o lea na saoloto lea la leo na po. Ia. Te le iloa po o le a se tala o le a faamatala. Ou te le iloa pe faapefea ona toe fai atu se tala. What? That's a full, that's what? Full from what come out of his or her mouth. That individual needs salvation. Ia. Ia, o lena. O e faalogologo ia le polokalame lena anapo. Anapo, live mai anapo. A ua leva na tea mamao le 12 na atofaina. E aua, aua, aua ne i toe talanoaina ni mataupu faavaega faaupufai. Ioe. A talanoa i le palota, faamanuia le palota. Faamanuia Samoa. That's how far we can go. Ioe. Faamanuia faiga filifiliga a Samoa. E leai se afaina o lena mea. Ioe. A o le mea lea ua uma ona aumai, ae uma le polokalame anapo, oka sole. O le faanoanoaga lena. A o le mea sili na ou faanoanoa ai, o le le fefefe o tagata e faaaoga le suafa. I le suafa o Iesu ou te fai atu ia te oe Pulotu, e le toe tu mai le faailoga fesili ia le sa le taitai o lea sa fai ma taitai. E le toe tu mai le i le suafa o Iesu ou te sole koe oso ai le fatu o au i sole. E toe oso ai le fatu o au i nei ituaiga mea Samoa, a outou faamolemole le tatou atunuu, silasila ane i le polokalame lea anapo. Afai ua tuu i lalo, e lelei ona silasila ane i ai. Ioe. E lelei na silasila i ai. Aisea? A o le tagata o la e nofo i Samoa. Nofo i Samoa i le taimi lenei. Samoa silasila ane ia Tiumalu. Vaai ane ia, a o le tagata foi, lea na sao mai foi i lana, i le mea foi na moli ai, na sau lea pei e, fai mai o ia na laugaina le upu a le Atua, ae moli ai i Samoa. Yeah. Faatoa uma le matou lotu nei, te i ua agasala toe malotaloto. Ioe. Ae mo le mea o le fairness, lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Aisea? Se fai lea ua aloalo sa la te talanoa. Tele mataupu ta te fia talanoa i ai, a ua tamusu. Aisea? Ina ne i aafia ia le Vaega Faaupufai. Ina ia aafia se sui ou te taua lona suafa. E sao la pe sese le mea lea ou te fai atu ai. O ai la e faasaao ai e tuu aunoa saunoaga ma latou polokalame i luga o nei mea? Silasila totoa ane i ai. Ioe. Ae le o le tuu faatalaloa faapea. E le manaia, e le lelei, e le matagofie. Ioe. Se o le Aso Sa le aso. Le Aso Sa le aso, taumafai e faasao le Aso Sa i lou finagalo ma lou taloto. Ioe. Se le manaia o ia mea. O le omai o isi tagata saoloto a latou faiga i luga. A lea ua taatia Tulafono. Na ou valaau i se tasi o uso faasalalau ona nei, fai atu, uso, o le a sau iloa i le mea lea? Ia fai mai foi si uso ia te au, Tui, alofa mai oe i le uso. Tatou o ai ia faapea. Ioe, tatou amanaia si o tatou atunuu. Tatou amanaia i latou o lo o faia Tulafono aua le faiga filifiliga a Samoa. Ia outou vaai mai la. Le la pita ita se faifeau i lo te talanoa atu. Ia e leaga e i ai le avanoa o te talanoa ai i afioga a le Atua. O au o le aoao fesoasoani. O au sa faia le lotu a le matou ekalesia nei, sa ou tu le pule laa, sa ou talatala atu le feau faale-Atua o le aso. Ia. E te alu ana, e tapena la lau toe tapenaga ana po. Au te i le ki atu o lata TV, fai mai, fai mai foi, fai mai le matou, fai mai foi alii e, ua faasa tou i luga. Sifa, au faalogologo atu, au tago atu e vaai, se o la e live mai le mea. O la e live mai ua tea le 12 i le po ia i matou nei Amerika. Ioe. So o fea tonu lava la mea e tosi ai le laina o nei mea. Ah. O ana fea? O fea e tosi ai le laina o nei? A faafogafoga mai foi le tatou atunuu. E moomia ona act, e moomia ona tulai mai le tatou atunuu e faatino mea ia. Aisea? Se a taoti lo ta fia talanoa i, ioe, i faiga masani. A ua le mafai, ua tapuni lava lo ta gutu. Aisea? So le faaaloalo ia te outou le atunuu pele. E faaaloalo ia te outou o lo o faatinoina Tulafono o nei mea. Ioe. E se i fai ma tilotilo ane. O ai tonu o faia ma mulimulitaia outou Tulafono, o ai na e pule saoloto, e leai se faiga o fai ai. Ia o lena. Na ona ou soso atu lava faapea. A o oe lea na fai mai le lua polokalame, vaai. A e iloa lava le itu e te lalago i ai, lalago a oe ia te oe. Ioe. E aua le toso ma lolou mai le suafa mamalu o lo tatou Atua. Le suafa mamalu o Iesu le Faaola. So le fai ai au faaiuga. Te ofo lou le fefe, lou le matau. Se lou le matau soli. Ioe. O a fa oe ae sau le result e le, ua le o faatasi ma le mea lea e te manatu i ai. Tuu le faafiapoto. Ioe. Ma tuu le fiatua. Na lelei ai lea o mea. Ma aua te lua le toe usitaia Tulafono ua aumai. Ia ua lua silasila mai la. La ka oti lo ka fia talanoa i ni mataupu. Aia. Sole. Se anusa foi nei matua, ua ta faapea. Tamā ma tinā. Te le iloa le foi le mea na lua aoao ai ma aoai lelei au ua tau usitai ai. Ioe. Lea foi le mea na lua soona monoti ai nei upu i o ta taliga ma aoao aoai faatonu faapoto lo ta ao laitiiti. Ua ta iloa ai ava. Ua ta iloa ai, ioe, usitai. A ua faaupua la i nisi lona uiga. O ituaiga tagata la nei, latou te le iloa le mea tau o le a, o le usitaia o Tulafono a le atunuu. Otherwise, tapuni loa outou Tulafono, pe a faapea tou te faasa isi, ae faasaoloto isi. Ioe. Faasaoloto isi, faasa isi. Ia o lena. Ioe. Ia, ua faatumulia ia i latou e malaga atu i le tatou. Toatele foi matou i Amerika. Toatele i matou, o nisi e malaga taeao, o nisi e malaga e le o faamoemoe i le pre-polling, ae faatoa o a le mea la e fai atu ai. O isi, e le o mafai ona lesitala. E fai atu foi isi o le tole, le la la tou te o ai, e tou te le palota. Ioe, matou te o ai, sole. E le ni tamai pasese, pasese ia o ai. O le uiga lena e ese foi le faiga palota a le atunuu i lenei tausaga. Ioe, ai ona o le tele o mea tulai mai, ua mafua ai ona agai le atunuu i Samoa. Malilie a tatou uo paaga. O le a taumafai lava e aloalosa lau talanoa e pei ona masani ai. Ioe, ona o le taua o le vaega lea o le tatou vaavaai ma le totoa ma tatou amanaia ni Tulafono. Ioe. Te u faatalofa atu i nisi ua mafai ona agai mai. Afulio, it can tell the way he raised by parents. Maybe na kaa solo pei se tagata. Ua le pei se tagata o se ala alii. Ioe. Afulio. Epi Faleolo, aua le maimau lau upu na e faasoa ai i lenei aso fou. Nei tagata. Ia faafetai. Tai, tai tuualalo. O Ian Hunt, ua tatau ona faapaka i ai soga. Malo, faafetai. Inosia Fatumiti, malo Inosia, na e lotu i lenei aso sa. Le a se lauga a le toeaina i lenei aso sa. Ia, ia. O Line, po Line Grant, there's so much jealousy towards Laauli. Ia, lena. Ia, pei ona ou fai atu, Bible said jealousy is cruel as a crow. Ia, malo faafetai. Ioe, a o tau atu lava i ni komeni o lo o taumafai, ia e oo foi na e comment. Taumafai, you never know. You never know. Try not to mention anybody's name. O le loloto lena o lou faaaloalogia o Tulafono a lo tatou atunuu. Ioe. Ae i ai tau le position, aua le taua le suafa. Just in case, faamolemole. Ioe, ia tatou comments, pena. O faitoga sa fina anakose. Tatou following ia i protocols a si tatou atunuu. Tuilaepa, e ui ina outou silafia ma ou iloa, e le sao, ae tatou alolofa i si o tatou. Ia lena, na tonu lava, e le o lena ea ana le mea lea ou te taumafai atu. La taoti lo tafia talanoa i issues masani. Ioe. Leaga le mea o le respect e faigata. E tasi lea mea uiga faaauro ai ia le tatou a foi, le tatou aganuu. O le alofa ma le faaaloalo. Love and respect. Ia, lena, faatalofa atu foi ia Tito Smith, ua sili ia oe faasavali isi. And the hoster said, he knows the law. He's a lawyer and he is studying in the university in Auckland. Oh my good. Oi, o se tala na, sa faalogologo alii Tito. Te le i maua la lana tala lena. Ou te le i maua. Ia se i tatou faauta la tatou Samoa i ai. A lea ou te fai atu le tala. E le, a, na i ai tagata na fesili mai e te au fai atu, ai, se le pule mai Samoa i a tatou i fafo nei. E le pule mai Samoa i a tatou i fafo nei. E pule saoloto tatou luga lalo autafa, a o le a le mafuaaga e le fai o lena, aisea. So le e tafa lava la o le sa o le tagata i le manatu i le alofa i le atunuu ma faamamalu a latou Tulafono. A silasila mai foi la outou le aufai Tulafono, so le se i tau vaavaai mai, aumai se upu ia i latou nei. Ioe. Leaga e taatia ia le mea o le fai o le pulou, ioe, lanu o le pulou ma lou mitiafu i fafo. Ua leai se tou mea e mafai mai ai. A o mea lava ia tau faasalalauga e i ai o tiute ma faiva. Faigofie leaga take mea na. A o se upu o mea foi ia o lou ofu atu i i, po o le a pue lou atu le ofu i fafo nei. E le mafai ona pai mai ai e se leaga e le o iloa le tagata o ai tonu le tagata e te lagolagoina, ioe, ia ave tonu i ai. A faapea la o le ofu o le HRPP, e le mafai ona o atu susu uma le HRPP atu leai. A o le agaga maualuga, Samoa le atunuu pele. Ioe, tatou amanaia. Se o le amanaia le mea lelei. O le amanaia, leai ma se aoga tatou te o i nei mea o lotu. Tatou le iloa amanaia le isi tagata. O le feau o lenei aso, ia faamalosiau feagai ma le vaiaso. Ae fai mai lava le feau o le aso lava ia, faamalosi i e ua loto mafatia. Na ia o le feau. Ioe. Na ia o le feau. E le faapea e mafatia ia. Le a latou faafogafoga mai le mea ua ou sa'i atu. Ioe. Ua ou sa'i atu leaga e le o, aemaise lava le matou itupa le au faasalalau. Se le le avo ia tagata sole. Afai o la e aoga e ave lana faaloia, faafetai i le Atua. Ae se i fai ma ava ane. Ioe, leaga taatia ia isi mea. A o le au faasalalau lava ia, tau na ava i mea ia. Aisea, leaga e le se faapea o se mea fealuluai, o le leo o lo avatu, o upu ma tala o lo o masua atu. Ioe, o lo o faalogologo, o lo o faafogafoga sole. O ka se igoa, o le mea e sau ai, o ai ni ona matua. A o le fai mai o le aoao fesoasoani, e se vaai la i ai. I le mea e tau o le le amanaia o Tulafono, le a mea tau tasoo ai le Samoa, ae na te le ava i ana Tulafono. Ia vaai, e tele lava tala e mafai ona tuu mai ia te ita. Ina ua le iloa e le tagata fuafua tatau. Ia, pe manaia si au tau oteote atu laitiiti lea. E tau maua ai ni faleaoga mo i tatou. Faatalofa foi ia Talitiga McFall, e moni lelei le faasoa. Talofa Tali, o Isaako Lafaele, Faalogo atu na e sauni i le maota o viiga e o i Samoa. Ia. Fatatoo o tagata tonu lava ia e soo soo o Satani ma faavevesiina le atunuu. Faafetai uso, faafetai tele. Fata, malo. Paul Tanielu, malo Tuilaepa mo le polokalame. Tolu Maanave, tatau na ave se faasea a le Fast One i le Ofisa of na. Mea tonu lava lea Samoa, e tatau ona ave le kilipi lea, ave le kilipi lea. Pei ona ou fai atu, mau pagamalie, faafetai lava Tuilaepa mo le polokalame. Faamanuia le Atua. Faafetai Toa, malo faafetai ia le feiloai mai. Ia o ave ma oe le gatasia. Line Grant. Ia. Meletalaline. Sir, you don't have to have a title behind your name. Whatever the Holy Spirit leads you to speak. Yeah. Sao. Sao foi line. Ana Maloi, manuia le Sapati le naitu. Waiona Smith, aua tātou te popole i nā tangata. Nei, tasi lea mea, a Waiona, I'm not going against you. Le mea foi lele o au, a fai mai tagata se aua e te popole le mea. Vaai. Faigofie ia na lafo lau. Faigofie ia. E le logo lelei foi ia te oe. Leaga o le feau faamalosi. Vaai. A tuu a mafaufau totoa. Ioe. Aua le faapopoleina oe. E leai se mea lelei e maua mai lena ituaiga tagata. A o le mea foi lele, e pei foi la o se taimi i le maua lava ma lo outou le a oo i le taimi paganoa na o maua. Ua ma faasoa na o maua. Le o faalogologo mai le mafanau, just two of us. Just the two of us. Ia, e i ai lava la le taimi a ta fai atu foi lele i ni mea e faapea mai le tala, e, se popole foi ngā mea. O fai atu, ke le popole ni mea. Ioe. Ae ala vaai, na o taua, na ona ou fesili atu, o le a sau tuualalo, o le a sau, ioe. Tago la elaborate mai le mea fai mai ia Leno, aua te popole. Ioe, faalautele. Ai aua na fai atu lava, la la pei se tauloto le mea lea, o le a, se aua le popole, aua le popole foi i ngā tagata, aua le popole foi i ai. Elaborate, faalauaitele, ona sink in ai lea i lota mafaufau. Ioe, ua a fai mai foi la se tagata o lea pei e sau e, e mafatia. Ia lea, manaia feau o le aso, ia faamalosiau i e ua loto mafatia. A sau nei le tagata ua mafatia. Se mea ogaoga o loo feagai ia po o se mea i lana fanau. O te fai, ai, ua ke popole fua, ke popole fua i nā mea, aua te popole fua i le, le a le malosiau, o le a le malosiaga e maua i le mea lea. Nofo lelei i lalo, vaai. A e manatu lelei i le feau o lenei aso sa. Ia, a alu nei le taimi ta te mafaufau ma drain ai lo te ita ma oso ai se gasegase ma se mai. Mea lea na ou fai atu ia te oe le uso. Aua e te mafaufau tele i ai. Fai se isi mea e faagalo ai. Ioe, e pei faapena le manatu ma lagona. Ia, malo Waiona, ia i le oe lea ou te talanoa atu i ai, lea ou te taumafai e faalautele atu. Ia faatalofa ia Ana Mauga, o Kathleen Dunlop, ia, o Silapea Brown Loia, ioe, o Afulio Feula Motufau, o, ioe, la. Ia, ma le toatele o tatou tulou, ioe, ua le mafai ona ou. E i ai si, a o ogatotonu o le mea lea, e i ai si faaaliga faapitoa lea na aumai lafo nei mai lava ia te au. E ao ona ou tago e avatu ia i ma, mo i matou i nei i Amerika. O le sailiga tupe ia po le fundraising a se tasi o ekalesia, o taua le ekalesia faamisionare, na ou toe valaau ana nei i le faifeau pe maua se ma avanoa ma te talatala ai tala o lana galuega. Ia, ma ia faamatalaina loa ia le vaega lea o le latou sailiga. O le igoa o le ekalesia o le Taelega i Petesa EFKS Portland. Ioe. O le dinner fundraiser o le a faia lea i le aso Faraile nei, le aso tonu o le palota. Ioe. I totonu o le aai o Portland i Oregon. Ia, o le a faia ai la le latou fundraising lea ua taua o le dinner e fai faa-dinner fundraising. E la tupu lea faamoemoe i le aso Faraile, the 29th August, this coming Friday. Ioe. Ia, o le tuatusi o le a faataunuuina ai o le venue o le Pioneer, Pioneer Community, mo i tatou uma lava i fasiai lea, o Pioneer Community Center, Oregon City. O io City, o Oregon City, Portland, o le state, pe tau sao ia, o se tau whenumia ine. Te whaafonga mai le tuatusi e whai ai le whaamoemoe, po le venue, le Pioneer Community Center, Oregon City. Ia, e le o le taimi, o le itula e 6 PM le a amataina ai. Ia, a o tuatusi lea o le a fai ai. O le 615 Lima Street, Oregon City, Oregon 97045. Ia la whangisengese atua mo le ioe. Te whafonga mai, o le tuatusi po le address e te taili ai, o le 615 5th Street, Oregon City, Oregon 97045 area code. Lea lau te vai atu. So le whaili mai New Zealand le tata ai tole. It's a live music band. O Saia Frank Sola, ma le tamaitai o Melenau Lino, te nani i uvale. O le three, the three master keys foi e mai New Zealand. Ia o le li'i o Penani i Uvale, ia ma le tamaitai o Melenau Lino, tamaitai Tonga foi lea. Ia ma le li'i o Saia Frank Solas, tasi foi o li'i pese lau iloa. Lea la o le au mei le ekalesia lea, e faataunuuina ai lo latou faamoemoe. I le aso Faraile nei, aua ne i galo ia te oe, Portland, Utah, Seattle, o fea uma se tete San Francisco, nae o loo, ia ma uo foi ni paaga le tatou polokalame, e nonofo latalata ai, o ae, o ane faalogologo se vaai. O le ekalesia e faaigoaina o le ekalesia misionare i totonu o le matou Matagaluega. O lona uiga, ia o lena e te silafia, ioe, pei o vaega ia e i ai vaega tupe a le ekalesia aoao e allocate mai ia mo ituaiga aulotu ia. E lea la outou faafofoga mai i ai, ia o lea o le a faia ia le latou dinner fundraiser ia i le aso Faraile nei, matagofie. O le meaai, o lea foi la ou te vaai atu, o lo o maua tickets, ia a valaau ane i telefoni, se i sue atu po o fea se telefoni e maua ai. For prepaid tickets, please contact Tuaupepe Tasi. O le telefoni, o le 503 560 89 faatasi. Faamolemole mo i latou ua totogi tickets, valaau ane atu au pepe tasi i le telefoni 503 560 894. Ia pe valaau ane ia Reverend Iona Leana i le telefoni 562 507 2668. Na ua i luga ia le ticket, $50 le tau o le ticket. Manaia o le faili le tātā ai. Le lii o Peni ia Mina i vale mai Niu Sila. Masani lau Niu Sila. Faili lea o te faailoga o te tau atu sa ia Sola, Frank Sola, ia ma le tamaitai Toga o Melenau Lino. E le fou foi le tatou community e masani na o i ai la Lord Point After, ia ma faalogologo le tamaitai Toga lea. Lea foi na mai i nei ma le alii o E.T. le isi vaitaimi. Ia, e aua ne i galo ia te outou o le food, o le mea taumafa, ia o lea te vaai atu e cater. O le a cater by Lay and Pen Creole. O le kamupani lena, ioe, o le Cultural Performing by Paradise, ia vaai, e le gata o le faili, ae i ai foi ia le au performance, ia culture performance, ia ma ia po performing groups, lea o le a agai i lea po, ia ma faatuputeleina ai lou fiafia e le gata ina cater le mea taumafa e te taumafa ai, o le faili aumai mai Niu Sila, dancing groups eseese, tele le entertainment mo oe with only $50. Tele le entertainment, lelei mea ai, ae taugofie le tau o ticket, $50. Ia, aua ne i galo, telefoni ia la toe faailoa atu, mo prepaid tickets, faamolemole faafesootai ane tua pepe tasi i le telefoni 503 560 989 faatasi. Ia, pe te valaau ane foi i le susuga i le faafeagaiga ia Iona Leana i le 562 507 2668. Ia, lena sa mo tatou uma e latalata i Oregon, Portland, o fea, St. George, Utah, Las Vegas, o se pei o se tete e tūlalata na i ai. Se oi, oi, o nai aulotu e tau le toatele ni Samoa. Afai foi o toatele Samoa, o galuega a le Atua e tagi lava i o latou lima. Ioe. Ia la e faaaoga e nai ekalesia ia, le upu foi lele, spend money to make money. Ae a spend atu la le money ae le make, ia talu ai lo tou le lagolago. Ioe. Io lena, o nai folafolaga taua lena, mo le silafia e lo tatou atunuu. Ia, le aso Faraile lea na tea nei, ono lelei ou tula i luga o le tatou, 6 hours on here. Ioe, mo se taimi muamua, talu ona ou faia nei mea, i luga o le a, o le ave o le faamuamua i lo tatou atunuu. Ioe, e le faalagolago ai le tagata i lona vaivai ma lona le lava. Ioe, aisea, o lo tatou valaauina mai le Atua, so o se mea lava ua valaauina i ai oe ma, e aoga le mea o le faamaoni. Mea foi la lea, lea, lea la u le talanoa foi le le tau, lea la u talanoa e aloalo lava lau talanoa. Taua ia o le mea o le faamaoni. Aemaise lava i mo mea o tagata la a tulai mai e a foi, e tausi le Malo. Aua le na o le naunau e omai e faapele le atunuu i a latou upu ma tala. A o le matua pepelo o tagata. Mai le tele o taua se igoa. E le o mafai ona molia o se tulafono. Aisea? Le faalauaitele lau talanoa. O le faalauaitele lau talanoa Samoa mo lou silafia. Ioe. Po o ai lava o le a tulai mai. So le taua ia o lea mea o le faia mea uma ma le alofa i le atunuu. Aua ne i omai foi lele mai e faaali mai ni a ma ni a. Ma taumafai ia faatosina atu loto ma mafaufauga o tagata. Ae once e avatu ai le pule a le atunuu, so le matua ese lava le mea e tulai mai. E ese foi na aisi mai i le pule a Samoa. Ua o tatou uma o pule, o tatou uma o pule o le atunuu. Lea la e omai tagata nei, ma aisi mai ai. Ou te le o taua se igoa. Ou te le o taua se Vaega Faaupufai. Faalauaitele lau talanoa. Well, I have to be smart i lau talanoa atu ia te oe. Po o ai lava la outou lea tou te omai augani mai i le atunuu. Ioe. E tasi lava le faamoemoe na tou te i ai. Ia outou manumalo, ia maua outou avanoa. A o le fesili tele lava, o i ai ni outou plan Bs o i ai? Afai e malo pe le manumalo, o a nisi plans o i ai? Afai tou te manumalo, o a mea tou te faia? Tele lava na fesili na ave. O le a sau plan e fai pe a oo ina e tulai mai? Ia na tolaulau loa laia lea o mau mea. Ae sa ta faatalitali lava pe i ai se tasi sau faapea, afai ou te tulai mai, ou te tausisi i le faamaoni e faia ai. Ioe. Leai ma se isi na oo i le tali lena. Leai ma se isi. E oo foi uma i sui uma ia na faatalanoa i le mea. A o i ina, o le upu tautino lena, e fia iloa e Samoa ma ona tagata. Leai ma se isi lava na mention ina le mea lea. Afai e te tulai mai, ua pei o le tele lava lau fesili. Afai o le a e tulai mai, le a sau folafolaga, le a ni mea o le a e faia ma lou itumalo? Ia, ona faamatala mai loa laia lea o mea o le a naunau i ai. E sao pe sese lau tala lea e fai atu? Ioe. Leai ma se isi o tagata uma nei na faatalanoa. E le gata i lenei, o isi leitio, i tu uma, faalogologo foi i le HRPP ma le SAP. E tele ina fesili tagata na. O a ni a tou mea fai pe afai tou te tulai mai? Ioe. Ia o lena. E le o mai tagata foi e faapea e tau mai a mea, afai ou te tulai mai, o le a ou faamaoni. Pau lava na si upu na moomia. Ia, ua lelei. A foi lea ou te fai atu, ou te le o taua se igoa o se Vaega Faaupufai, ou te le o taua foi se tagata. Faalauaitele, e tutusa ma lou fai atu, Samoa le atunuu pele. Tautuana ma outou la outou faiga filifiliga. Manuia tele outou ma le palota i le vaiaso fou. Oi leai, le vaiaso lenei, lea ua fia, aso lua, lea ua aso gafua outou i Samoa. Aso lua taeao, aso lulu le pre-polling, o uiga toe 2 aso. Toe 2 aso tatou tuvae i le pre-polling, ia aso tofi, toe 4 aso o le aso o le palota tele. Ia, manuia tele lou alo atu le atunuu i le tatou faiga palota. O sui tauva uma, ma outou uma o le a sauni e fai faiga palota. Ia filifili faatasi ma le Atua. Filifili ma le alofa. Silasila totoa ia Samoa, a o le i faia lau filifiliga. Ae Samoa o faafogafoga mai i le polokalame lea anapo, lea ou te fai atu, toe silasila totoa ane i ai. Toe silasila totoa ane i ai faamolemole. Leaga la vaai, a tapa i lo ta fia talanoa atu i nei mea. A tapa i lo ta fia talanoa atu, aua le mafai ua saisaitia lau ao o tavaasi i le a, ina ua le mafai ona ta talanoa, ona o nei Tulafono. Ioe. Mea lea, ia, Silasila ane lava i le polokalame lea na po faamolemole. Ou te valaau atu foi i isi ou uso a faasalalau, taofi lava le kilipi o le polokalame lea na po. Ia ae ave i Samoa. Ioe. Ave i Samoa se i vaavaai i ai le fai, leaga pei e moi lava, a o matou a le au faasalalau, pei na auga mai i ai le Tulafono. Aisea? Leaga o ituaiga mea ia. Ia o lena. Gata ai foi la i i ma lau talanoa e faamanuia atu ia le tatou faiga palota. Ioe. A ia outou silafia, ou te le o tautala i se Vaega Faaupufai, ou te le o talanoa i se igoa o se tagata, e faalauaitele ia le talanoa i tapenaga a le tatou vaega ia mo tatou atunuu i ona vaega uma ia i faiga palota. Talosia, sole aua ne i tutupu mai ni mea a. Talosia aua ne i tutupu mai ni vesiga ma ni faalavelave ia ma ni ia. Ua o nei mea faapenei, e emo ae foi ia. E ono toesea foi se ola o se isi. E moni lava le tala lea e fai atu. Ioe, mea lea, ia, e talosaga atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i outou tiute ma outou faiva o lo o fitaituga i ai o aso uma, o le taeao ma le po, o le po ma le ao. Tou te ave ai i le Atua i talosaga, Samoa le atunuu pele. Ioe. Le gata o le aufaigaluega totofi a le Atua, a o oe le Samoa, a e te le o nofo i Samoa, a o e nofo i fafo nei, manatua ae lau Samoa i au tatalo. Le a le taimi e te mafuta ai i lou Atua, taeao, afiafi, aoauli, leva o le po, manatua ae ia lau Samoa. Ioe. Ia manatua ae lau Samoa ia i ana faiga filifiliga. Aua ne i galo ia i tatou lenei vaiaso. O le vaiaso na taunuu ai le talalelei i Samoa. O le Aso Sa lea o le Asau. Tea mai le o le Aso Sa i ona tua atu, o le Aso Sa o le talalelei. Le Aso Sa lenei, o le aso 24, na taunuu ai le talalelei i o tatou laueleele. Ia faatalalelei na fai o tatou faiva. Ioe. Faatalalelei ona fai e tiute ma faiva o le tatou atunuu. Faatalalelei na fai lau palota. Faatalalelei na fai lau filifiliga. Faatalalelei, ioe, na e saunoa i luga so o se mea e te saunoa ai. Ioe. Ia faatalalelei mea uma. Tilotilo atu i le taumatau, talalelei, tilotilo atu i le agavale, talalelei, tilotilo atu i luga, tilotilo i lalo, pe te saofai, po o le a le mea e fai. Tainane foi e te saofai i totonu o le faletaele. Ioe. E te saofai e tonu, talalelei, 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 talalelei. Ioe, alu faapena. Soo i tu, alu faataamilo. Ina ia faatalaleleia mafaufau, soia le faapogisaina. Ioe, la a oo mai lava le palota o tau faaleaga, tau faaleaga. Ioe, e tatou pepese le pese o le talalelei. Na le uiga o lau tala. Ioe, po o fea le mea e te saofai ai, pe te nofo i lou nofoa o lou apo, o lou galuega, Iesu, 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 Iesu. Faapipii ata o Iesu i ou tafa, soo i ou tafa i le ata o Iesu, a o au amioga o le matua, ioe, o le matua fai mea valea. Ia o lena. Ia, e sao le tala lea e tau fai atu. Ia, o lena le atunuu pele. Sorry. Ua ta le iloa po o a mea la talanoa i ai. Sorry. La faasasa mai nei la alii, ia lena. E pei lava ona ou fai atu le atunuu e leai se feau a Samoa i fafo nei. Mo ia le tala. E leai se feau a Samoa pe a oo lava ina talatala i tulaga. Ae afua i le a le lagona, e tumu i le ava. E tumu i le faaaloalo. E afua ai ona, e afua ai ona taumafai e faautagia ia polokalame ia ma tuutuuga a lo tatou atunuu o lo o i ai nei. Tapena Samoa, tapena ma le loto lelei, ma le loto mama, ia e faatinoina ai ia la outou faiga palota ma la outou faiga filifiliga. Ua ou manatu, ua lava lau talanoa mo oe i lenei aso. Tatou toe feiloai foi ia taeao. Atonu la e oo atu taeao, ia ua tele ia ni nai mataupu. Pei ona ou fai atu, faatoa ou toe foi lava i mea tau polokiki ina ua uma le tatou palota. Moi ka fio lae sole. By this time next week, e sao au pe leai. Ioe. O le taimi lenei i le vaiaso fou ua maua le malo fou. E sao. E se i faauta la i ai sole. Sole, I just can't wait. I oo atu loa i le taimi lena, ona tatala foi lea o le tatou talanoa. Ia, ma ae malilie le tatou atunuu. Se se i tau malilie mai, se se i tau mau mai le toovae. Tuu ia tala, aua tatou te talanoa i ia talanoa. Na o le fai lava ma tau see i ai lau talanoa, ae pei e tau, ia vaai la foi e tau talanoa. La ua inaina mai sole le loomatua ma fai mai e tapuni lou gutu ou te tautala i mea ia. Se i faauta i ai. Anyway, afai la ua le tele lau talanoa nei, ia ua lava foi le manao tautua mo oe Samoa i lenei aso, le aso fia nei, aso 24. Alofa tele atu lava mo oe Samoa, manuia lau faiga filifiliga. Tatou Samoa o lo mafai o lo i Samoa e le mafai ona malaga, manuia lau talosaga. Manatua lau Samoa i lau tatalo. Mo le taimi nei, seu le vaa i fanua. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, maua ni mataupu lelei ma talafeagai, ia mo lau fita faafofoga, ia faapea foi sa matou tuualalo atu. O lau tou auauna masani, Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faapea atu, soifua.